philosophie. Souriant entre pas sans éprouver d'effroi, je dirai, quand ça me viendra peser sur moi, la mort verse le blé des peines qu'elle achève, et le dernier repos, c'est un sommeil sans rêve. Lorsque je vins m'asseoir au festin de la vie, quand on passe à la coupe aux convives nouveaux, j'ignorais le dégoût dont l'ivresse est suivie et le poids d'une chaîne à son dernier anneau. Et pourtant, je savais que les flambeaux des fêtes, éteints ou consumés, s'éclipsent tour à tour, et je voyais les fleurs qui tombaient de nos têtes montrer en s'effeuillant leur vieillesse d'un jour. Je percevais déjà sur le front des convives des reflets passagers de tristesse et d'espoir, souriant au départ des heures fugitives. J'attendais que l'aurore inclina vers le soir. J'ai connu qu'un regret payait l'expérience, et je n'ai pas voulu l'acheter de mes pleurs, gardant comme un trésor ma calme insouciance. Dans leur fraîche beauté, j'ai su cueillir les fleurs, préférant ma démence à la raison du sage. Si j'ai borné ma vie au moment du bonheur, toi qui n'as cru jamais aux rêves du jeune âge, qu'importe qu'après moi tu m'accuses d'erreur. En vain tes froids conseils cherchent à me confondre. Obtiendrais-tu jamais ce demain attendu? Lorsqu'au funèbre appel il nous faudra répondre, nous aurons tous les deux, toi pensée, moi vécu. Nomme cette maxime ou sagesse ou délire. Moi, je veux jour à jour dépenser mon destin. Il est heureux, celui qui peut encore sourire, lorsque vient le moment de quitter le festin.